Hai Kemonesia, welcome back on this favorite channel Lewat project drama terakhirnya yang berjudul Queen of Tears, popularitas Kim So Hyun semakin melejit Dari beberapa sumber analis data Korea, So Hyun berhasil menjadi peringkat pertama berdasarkan brand, media, komunikasi, dan komunitas fans Kesuksesan drama Queen of Tears nggak cuma berdampak pada popularitas Kim Soyin aja nih kpop ya. Tapi lawan mainnya Kim Ji Won masuk ke dalam peringkat teratas yang menarik perhatian netizen Setelah menyelesaikan drama Queen of Tears, Kim Soyin dan Kim Ji Won banyak dikabarkan memiliki hubungan khusus Emang sih, mereka berdua cocok banget kalau jadi pasangan namun kali ini kita bakalan melihat nuansa baru karakter dan vibes-nya serta lawan main Kim Soyoung tentunya berbeda. Kim Soyoung dipastikan comeback dalam drama bergenre drama komedi yang berjudul Knock Off. Wah, kita bakal ketemu masoman lagi nih ke Indonesia. Jadi, nggak perlu nunggu Indoi lama-lama kan? Just info, proyek drama Knock Off ini dari Disney kita bakal disuguhkan latar tahun 1997 dan 2000-an awal. Drama ini bakal mengungkap semua kejanggalan industri barang mewah palsu. Masomen dapat peran sebagai Song Jun, pria yang punya bisnis barang mewah palsu. Meskipun mengalami kesulitan dalam keuangan, dia mampu menghandle bisnisnya itu. Karakternya digambarkan sebagai sosok yang dingin, tapi punya rasa kemanusiaan yang tinggi. Pemainnya nggak cuma Sohyun aja nih ke ada beberapa aktor dan aktris yang sering seliweran di k drama. Pertama, ada Jo Bu Ah. Dirinya jadi lawan main masoman kita nih ke Karakter yang dimainkan Jo Bu Ah ini merupakan cinta pertama Kim Soyeon. Dia merupakan seorang pegawai bea cukai yang ingin menegakkan keadilan, terutama pada bisnis barang mewah palsu. Kedua, Kim Se Eun. Mbak Mbak cantik satu agensi masomen ini memerankan karakter yang jadi kunci dalam bisnis barang mewah palsu. Ia ini merupakan sosok yang memiliki ambisi keras dalam hal apapun. Ketiga, Lee Jung Eun Dalam Knock Off, dirinya mendapatkan peran bernama Pak Aicha, di mana karakternya banyak berpengaruh pada bisnis barang mewah palsu Kim Soyeon. Keempat, Chu Woo Jin Memerankan karakter Baek Jung Min, seorang penyidik via cukai yang memberantas bisnis barang mewah palsu di kalangan masyarakat. Kelima, Kim Eun Sang Mendapatkan peran sebagai pilku, dia ini merupakan bos tingkat menengah dalam bisnis barang mewah palsu. Gimana? Menarik kan ceritanya? Ditambah pemainnya juga nggak kaleng-kaleng. Makanya, drama ini banyak ditunggu oleh pecinta k-drama. Apalagi, fans garis keras Homen so udah gak sabar banget lihat pesona ketampanan Kim Soyun pas lagi main k-drama. Buat tahu gimana cerita drama *Knock Off*, stay tune ya! Oke, okay, thank you for watching. See you on the next video, and bye-bye.